Hello, muntina um nam mite ho jouse, lemna kahin nei kit un. Tuni khoa dingin jong, thu phachom ahilouleh ngainom umtah, thu mantam, Eimi Times editorial a konin, Chavang phat hoipen ti ana sei kit u hite. Pu le pa ten chavang lai le mi hoimo jong ahoidoh me ana tiuvin ahi. Kum kihei chin phat bih lah hin, chavang hi avangpha in, kholjinna phat kimutona ding le kichenna dingin jong malai a pat mihon phat ana deilah uva, chungnung penpen ahi kiti le seival hiponte. Phat bih dang ho phat sunga hung kitongdoh le kingaitu ho jouse hi chavang a gaso ji ahin. Chule niso dan le huinun dan jong hi lunglhai aumin lunghal jong aum kit ji. Chavang hijeh a iti kihoidom ding ham tia jong kisei thei ahi nai. Ahinlah chavang hi niso dan le huiche dan chule gam le go ivet le ado hoi laitah ahi jeh hin lunglhai aumin ahi. Mihem hi ilunglhai le imaisu hi kipah a mitvet dinga kihoi jep hi dingin ginchat aume. Gahgel thei khat chu film le album bol hon jong chavang hi atup lah uva pangtei dingin ginchat aum kit e. Hichea kona mudoh thei chu gamsunga hi ju le va aphatcha ahung ham a, thingphung songphung apilhina ahile, ahin semdoh chung Pathen jong lunglhai intin, lei mihem ho jong kilunglhai ji ahi. Ahinlah thing le go chule ju le va chunga ngailutna lhom akitam nalai in ahi. Hitichun labol mihon jong chavang ahsi, chavang kolni, chavang huilhi, chavang ninou, chavang chollha, chavang nai chule adangdang hi ahin mangun. Golseh bolnom hon jong autumn meet, chavang sports, chavang golseh ti ho hi amang jiuvin ahi. Thingna louna hing sitset hin mihem lunggel athajo dan chavang phat sunga kon hetdoh thei ahi. Jingkah niso ahoi bangin nilhum jong ahoi cheh kit in, hijeh chun labol mihon hiche phat sunga hin la abol jiuvin ana oilha jiuve. Tuhin gel leu hen, igamsung u hi thingna louna ahung lhom cheh cheh din akilang tan. Ju le va gamsa ho jong mihem kichan akiselna ding bou aboipi tauvin. Thingtu be sangin niseh a akiphuh lhu ahilouleh akisat lhu atamjo tan. Huitheng hipna ding mun ho le muntina plastic le nen dangdang kiphalam lou helin akipeithang gam tan. Hijeh chun mi jousen eco-friendly society tundohna dinga panlah ding dan hi vaigei jep ta jongle ithaset lou diu dei aume. In phabep a paten kibol jongle japi kikhop khomna thei mun ho le khosung vengsung ho jong veleu hen, aphat dungjuiya pahcha hung pah thei ding akimu lhom tultul kit tan ahi. Chingthei tah in khonung ding gel ute, ajou khat le chavang jeng jong hi nikhat le amantamna le homtho umna hi hung molha get inte ti chu Eimi Times editorial a kona thu mantam ngainom umtah chavang phat hoipen ti ihin seidoh theiu hichan chu hitante.